Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadhihi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Amma ba'du. Bapak Ibu jamaah sholat maghrib, jamaah pengajian rutin Masjid Darussalam yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, malam hari ini malam Selasa rutin setiap habis maghrib kita bersama-sama berkumpul untuk menambah amal soleh dengan bersilaturahim, dengan bertolakul ilmi. Mungkin bagian saking amal kesaenan ingkang katanpi manfaat kangge kula dengan sedaya benjang wonten yaumil qiyamah. Allahumma amin. Shalawat salam katur datang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam hari ini kita akan mengkaji surat At-Taubah, ayatnya ayat yang ke-38. Ayat ke-38. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ma lakum idza qila lakum unfiru fi sabilillahi istaqaltum ilal ard araditum bil hayatid dunya minal akhirah fama mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil. Artinya, wahai orang-orang yang beriman, mengapa apabila dikatakan kepada kamu berangkatlah untuk berperang di jalan Allah, kamu merasa berat dan ingin tinggal di tempatmu? Apakah kamu lebih menyenangi kehidupan dunia daripada kehidupan di akhirat? Padahal kenikmatan hidup di dunia ini dibandingkan dengan kehidupan akhirat, di akhirat hanyalah sedikit. Dibandingkan dengan kehidupan di akhirat hanyalah sedikit. Niki nek terjemahkan dalam versi bahasa Jawa ngapa niku? Wong sing nak beriman nang apa sih? Nek diperintah nak aring awakmu kabeh, ayo pada mangkat perang nang dalane Gusti Allah. Dadak kowe ngrasa abot, kepengine nang omah bae. Apa kowe lebih nyenengi urip nang dunia daripada nang akhirat? Padahal kenikmatan nang dunia dibanding kalau akhirat yang mau setitik banget. Kira-kira garis besarnya seperti itu kalau dalam bahasa Arab. Jamaah rahimakumullah, ayat ini adalah ayat yang Allah turunkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa di antara asbabun nuzulnya? Di anak ayat sing dawuh, wong sing pada beriman, ayo pada perang. Ning kon perang kok rasane abot banget. Barang apa niki mesti ana sebab musababe. Kenang apa abot. Nuzilat hadhil ayat fi ghazwati Tabukin. Jadi ayat ini diturunkan berkaitan dengan perang Tabuk. Di mana tempatnya? Makanun ala tarfis Syam bainahu wa bainal Madinah. Tabuk itu adalah satu tempat di pinggiran kota Syam. Antara Syam dan antara Madinah itu kurang lebih arba'u asyrata marhalatan. Jadi ada 14 marhalah. Perang Tabuk juga dikatakan sebagai yuqalu ghazwatul usrah. Ghazwah niku perang
usrah niku angel. Perang yang dilaksanakan pada masa-masa sulit, zaman lagi pailit, wa ghazwatul fadhihah, dan perang kaweleh-weleh wong muslimin. Jadi kaweleh-weleh niku pada perkara ketahuan atau diwelehaken pada perkara dipompokaken apa nggih? Dicolokaken. Niki jenenge bahasa ya sing paling gampang kaya niku. Wah, wacitane kok. Wakanat, kapan terjadi perang niku? Wakanat fi Rajab. Perang Tabuk terjadi niku wonten wulan Rajab. Fis sanati tasi'ah minal hijrah. Terjadi pada tahun ke-9 Hijrah ba'da ruju'ihi sallallahu alaihi wasallam minal Thaif ilal Madinah. Terjadi ketika pulangnya Rasul dari daerah Thaif menuju ke Madinah. Kenging napa kok lajeng turun ayat perang Tabuk niku ketika Rasul pulang dari Thaif menuju ke Madinah, terdengar berita anna Hiraqla jama ahlur Rum wa ahlus Syam wa annahum qadamu muqaddimatin ilal Balaqah. Jadi ana kabar nek Raja Heraklius, raja Romawi niku ngumpulaken pasukan penduduk Romawi, penduduk Syam. Mereka kemudian dikumpulkan dalam satu tempat yang sangat terbuka. Nah, krungu ana Raja Heraklius niku sudah mengumpulkan bala tentaranya, Kanjeng Nabi dawuh marang sahabatnya, ayo pada perang. Maka wa ba'asa ila Makkah wa qabailal araba wa hadda ahlul ghina 'alan nafaqati wal hamli fi sabilillah. Sebab anu lagi masa sulit, secara mungkin secara iki masa ki peceklik. Maka dicarilah donatur. Jadi nek ngomong masalah donatur itu mboten namung sedikit tok. Gawe masjid yang oleh donatur, gawe pondok donatur, gawe madrasah donatur, paramane meriang donatur. Jadi ternyata bahwa perdonaturan itu dari dulu sudah ada. Maka perang ini menurut sejarah adalah wahiyya akhiru ghazwatihi, adalah perang terakhir yang Rasulullah laksanakan. Jadi perang terakhir Kanjeng Nabi. Maka kemudian fajahhaza Utsman asyratu alafin. Utsman bin Affan itu dalam perang Tabuk menyumbangkan berapa? 10.000. Wa anfaqa 'alaiha asyratu alafi dinarin. Kemudian menginfakkan juga 10.000 dinar ghairal ibili wal khayli, liyane onta karo liyane jaran. Pira ontane? Wahya tismumiati bangirin. Utsman bin Affan iku nang perang Tabuk nyumbang pinten? 900 onta, 900 onta. Halo. Saran jenengan akeh apa ora? Nyumbang kok 900 onta, cukup dereng. Wa mi'atu farosin, ditambah 100 kuda, 900 onta tambah 100 jaran. Wa ghairaz zadi wa ma yata'allaqu bidzalik, dan perbekalan lainnya yang berkaitan dengan masalah peperangan. Jadi memang wong zaman ini kok nek ngomong lotah kayak bos zaman ini kan ya, asal mandan sugih. Ya asal sugih komandan sugih, asal sugih wis butuhe napa Pak Kaji? Mun, urusane kula. Siap bos. Matur nuwun bos. Sahabat Utsman boseng bos. Lah nek anu onta 900, onta siji 50 juta, sepira ngarani? Akeh duwite. Lah nek anu jarane bae jaran 100. Jarane 100, jaran siji bae nang kono ya paling 10 juta jaran. Sopan nira oleh. Iya jaran sing larang bisa ratusan juta kok.
Wa awwalu man jaa bin nafaqati Abu Bakrin. Utsman sebegitu besarnya, tapi yang pertama kali berinfak siapa? Abu Bakar. Nih, Abu Bakar niku ngumpulaken kabeh bandane pinten? Arba'u alafi dirhamin. 4.000 dirham. Mau sahabat Utsman mira 10.000 dinar di luar onta dan kuda dan perbekalan lainnya. Jadi zaman ben ya wis miliarder ke pirang-pirang, cuma ben orang nganggo duit, orang bahasa miliarder kayak si Kimpok. Nek kana ya jan jos. Niku Abu Bakar bandane entou nang kabeh. Nggo perbekalan perang Tabuk. Wajah Umar bin ismi malihi. Sahabat Umar separuh hartanya. Jadi kalau kekayaannya itu 10 miliar, 5 miliar nganah digawa. Jadi mulane cara kula pribadi li ngamati, mulane bener. Pejuang itu harus kaya. Kiai niku memang kudune sugih. Bisa nyontohin kiai kerek, melasi. Nggih napa mboten Bapak Ibu? Mulane memang kiai itu idealnya sugih. Bagaimana Abu Bakar, Umar, Utsman niku seperti itu. Abu Bakar total, Umar separuh hartanya. Wajah Ibnu Auf niku pinten? Bimi'ati auqiyatin, dengan 100 auqiyah. Auqiyah niku 100 takran napa niku? Wajah Al Abbas bimalin kasir. Ibnu Auf ya, sahabat Ngabbas niku dengan harta yang sangat banget. Wa kadza Talhah wal aghniya wa ba'asat an-nisa bikulli ma yaqdarna alaihi min hullihinna. Jadi wong wadon-wadon sing duwe emas kena dicontoh. Sing duwe emasnya diudari neke Kanjeng Nabi. Sing mampu sing sugih emasnya dhewe kena nyah. Kaya niku falamma tajahhaza Rasulullah bin Nas, ketika semuanya sudah terkumpul untuk logistik perang, berapa pasukan yang dibawa? Wahum salasuna alfan. Terkumpul pasukan yang akan perang Tabuk itu jumlahnya 30.000 pasukan. Apun akeh napa mboten? Akeh. Pasukan kok 30.000. Wa kanatil khail asyratu alafi farsin. Pasukan berkuda jumlahnya 10.000. Khalfa alal Madinah Muhammad bin Musalamah al-Ansari. Jadi memang 30.000 itu ya berangsur-angsur. 10.000 mangkat, 10.000 mangkat, 10.000 mangkat. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sampai pada terjadinya perang niku sebab agi zamane zaman cara sikine zaman konora. Agi zaman pailit, zaman angen niku ngumpulaken dana nggo mangkat perang. Wis ana dane gare kon mangkate siapot. Mulane ayate ngono, kowe nek kon pada perang kok ya angel temen ya, seneng nang omah baen. Padahal kenikmatan, apakah kamu lebih menyenangi kehidupan dunia? Memang logikanya kados niki sih ya. Sing jenenge wong kon mangkat perang kan identik dia nek ora mateni gena mati kok. Hanya ada dua kemungkinan. Arep mateni apa dipateni? Arep mati apa dipateni? Lah niki memang abot. Dadi nek pancen janan ora bener-bener wong sing imane kuat banget. Mulane dibombong, dimotivasi. Kowe nang dunya seneng sepira pirang tahun. Monggo jenengan ingkang sampun masak niku mun saged ngraosaken, bisa ngrasakaken tambah tuan niku tambah akeh sing dirasakna. Kula 5 tahun yang lalu sajalah. Kula nek sing es batu nek tuku es campur apa-apa serba es, kowe tak kelethuk kaya mangan kae, kaya mangan gorengan, keradak-keradak sikis kerasan linu kok. Jadi nek kan celik, kowe. Orang nopo itu baru
dalam satu jenis minuman lho, es. Maune ora linu, siki wis linu. Maune nek ngaji niku ya ora nganggo kacamata. Siki nganggo nganggo kacamata, Bu Musin. Non? Suwe-suwe nek ana sing ndene makna gandul niku ilang. Nek mboten nganggo manah nggih. Mulane masyaallah padahal sing jenengane kenikmatan dunia niku dibanding karo akhirat niku secung wili ora ana amput-amputek. Boten wonten bandingane. Singkat ini kadang-kadang memang perlu dilahirkan, perlu dimunculkan agar apa? Agar terpacu, agar termotivasi, menggelorkan semangat. Iya ya, lah mati itu urusannya Gusti Allah. Mati ya, mati. Ini ngomong mati ya mati niku ya diomongna. Ini kalau berbicara masalah kula jangan sampai ngeling-eling mati. Lah nyatane nek dipikir ya siap ya mati, ora siap ya. Nek anu njaluk umur dawa, arep njaluk sepira dawane. Kira-kira sih ya standar dawa sih nek zaman seniki sih pinten tahun nggih Bapak Ibu nggih? 80 ya. Jadi nek wis tekan 80 ke jan anu dawa nggih. Penting awake sehat. Anu Mbak pinten seniki? Pitu ya. Jos Rika Pancen TOP gitu. Bonus bisa ke banget pilu itu bonusin. Iya kok ya. 77. Jamune rames ya. Mayar malah ya ternyata ya rames tok bisa ndak kena umur. Tapi ya ora rames tok ya bombongeng ati lan pikiran itu juga menjadi salah satu faktor nggih. Sebab kula pribadi nggih niki. Bombongeng ati, bombongeng pikiran. Faktor makanan yang kita makan itu juga berpengaruh faktor ya geraknya fisik kita. Jadi ya panganane ya kudu 4 sehat 5 sempurna, ya kudu gelem olahraga, ya pikiran nek ati nek karo sing bombong seneng. Nggih Pak Kaji nggih. Jangan lupa bahagia. Bahagia itu sederhana. Bahagiakan diri. Wis niku kunci. Mulane cara Kanjeng Nabi mulane idkhalus surur shadaqah. Memberikan kegembiraan itu adalah bagian dari sedekah. Jadi idkhalus surur sedekah. Sebab napa? Nyuwun sewu lah. Musim-musim kados niki kene wis ngomong ya, nek sekarang sing ngomong biasa ya mengalir tidak terasa. Tapi kalau sudah ngomong dari hati ke hati lho. Nek wis ngomong dari hati ke hati, pasti semua orang punya problem. Orang ana wong urip sing ora duwe problem. Kecuali pegadaian. Kae wis ngentasna problem kae. Sebab pegadaian niku nggih motone mengatasi masalah tanpa ning jane ya tetap nambah masalah. Astaghfirullahaladzim. Kembali ke pun. Jadi memang aki zaman pailit, aki mangsa panas-panase. Walisid datil hari. Aki zaman panas-panase, wa baiki aishin. Aki angel ekonomi. Wali bu'dil masafati, adowe perjalanan. Daya tempuhnya itu sangat jauh dari Madinah sampai ke Sam. Kemudian wal hajati ilal isti'dadiz zadi. Kemudian dibutuhkan begitu banyak logistik. Lah ngempani wong 30.000. Bahasa kasar masakna wong 30.000.
Lah wong rikane karep jujung penganten, janjian jam itu wis 7:30 bene mangkat. Sebab sing entem ya nah sing kelendat selengar ndelap delup. Ada maka garibet ngising. Alasan datang nang ono ketangane kerainan. Alasan datang anaknya geger putune nangis. Kene ngomong wong Amerika. Gimana gawa wong 30 arep perang. Lha ya bot. Mulane bandingane niku bandingane akhirat. Sugimu nang dunya ora sepira. Sugih nang dunya mboten sepintenak. Jamaah rahimakumullah ya Allah. Jadi kita bayangkan bagaimana Rasul itu dulu ketika berjuang di masa hidupnya itu super berat. Abot seniki kadar-kadar kon makmurakan masjid wis digawe main. Kembali ke lanjut ayat berikutnya. Mulane angel. Illa tanfiru yu'adzibkum 'adzaban aliman wa yastabdil qauman ghairakum wa la tadurru syai'a wallahu 'ala kulli syai'in qadir. Jika kamu tidak berangkat untuk berperang, niscaya Allah akan menghukum kamu dengan azab yang pedih dan menggantikan kamu dengan kaum yang lain, dan kamu tidak akan merugikannya sedikit pun, dan Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Ayat ini hubungannya oleh rasanya dengan ayat sebelumnya niku di pokoknya nopo jengane gembleng motivasi nang apa sih angkat teman nek ora gelem kowe dan niku mulane jika kamu tidak berangkat perang niscaya Allah akan menghukum kamu. Jadi ayat ini ayat sing tegas Allah donakan datang kanjeng Nabi nggo umat niku men gelem mangkat. Lha wong lagi peceklik, lagi panas-panase, lagi langka duwite, nggone adoh nglawan pasukan lebih akeh. Ya memang ngapot, tapi ora gelem kowe. Men disiksa nang Gusti Allah, kira-kira kados niku. Ora gelem kowe diganti karo umat liyane, berarti musnahkan, ganti umat yang baru. Lah kan malah lebih nopo? Lebih sangar, lebih sadis. Illa tanfiru yu'adzibkum azaban alima ay illam takhruju ila ma tulibal khuruju minkum ilahi yuhallilkumullah bisababi fadhi'i hailin kaqahtin wa nahwihi. Justru diancam kowe nek ora gelem angkat perang, seorang-orang nek diganti dengan umat sing anyar arep dilandhep peceklik sing tambah ora mari-mari, tambah suwe peceklik gelem apa kowe? Maka kadang-kadang kalau ada orang bertendensi lah apa-apa sih penting ikhlas. Jadi kasih penting ikhlas daripada akeh ora ikhlas. Nek bisa ya sing akeh sing ikhlas. Ada karena bahwa ikhlas itu harus apa? Harus dipaksa. Ini sebab diancam. Ora gelem kowe lebih sangar, lebih sadis. Arep tambah peceklik engko akhire, arep tambah rekasa engko uripe. Ayo mending mangkat perang. Sebab napa? Oke. Nang Gusti Allah dibudai wala tadurruhu syai'a ala yadurrullaha jurusakum syai'a li'annahu ghaniyun 'anil alamin. Ana wong sahabat zaman semonten mungkin wong zaman semonten atus niki. Lah nyun ta ora baen. Upama zaman semonten niku ora ana sing mangkat perang babat pisan. Apa Gusti Allah rugi ora? Sebab apa? Sebab semua kebaikan itu adalah kembali kepada diri kita masing-masing. Kembali kepada pelakunya. In ahsantum li anfusikum
Mulane nyuwun sewu. Jenengan sedaya istiqomah ngaji. Makmurakan Masjid Darussalam niku ya nggo jenengan kabeh. Enggak ora mangkat kabeh ya. Ya ora apa-apa. Nggih. Dadi sing mangkat akeh ya balike ya nggo dewek. Arep sing mangkat setitik ya balike nggo sing setitik. In ahsantum li anfusikum. Mungkin kados niki. Lah, jajal arep kuat pirang tahun pengajian rutin tak nyawang nyong. Ya ngono, gari disawang. Gini apa mboten? Gari disawang. Jadi mulane mempertahankan kebaikan, menjaga kebaikan. Maka mengajak generasi muda ngaji. Cuma kadang memang ngajak ngaji niku jane li ngomong sih dhewe sih kepenak kana lho sing arep sing dilarak ibarat arep ngelarak wong dalan sing main wangel. Ning nek ngrumus kaya buket temen. Dijak malah jengkel kadang-kadang ya bengi-bengi ya nah sing sing penggaweane ngrumus. Ya nek kan ngrumus kebaikan ngesuk nyong arep nglakoni kae ngrumus. Ge buntut telu ge. Lutung ge engko. Ge engko nek tembus telu bae lumayan ki engko. Ki 2000-an bae ki. Dadi 10.000 uli 5. Engko tembus loro bae ya wis balik modal. Ngesuk ngrumus maning. Ana ora sing kaya gue. Bahkan ini beberapa ya ana sing kados iki wonten anu niku anu modele nek malah tangga kula niku nggih nek anu uli ngrumus biasanya tepat kok. Dadi nek kira-kira yakin ya masang. Nek ora yakin ora masang, tapi nek pas yakin uli niku Pak Kiai. Lah uli jawab bingung. Lah duit anu bojo kula nggih ala angsal niku angsal duit nomor si halal apa mboten nggih? Kula njawab kepenak kae iki. Nek duit si halal. Masa duit kon haram? Cara mendapatkannya itu dengan cara yang benar apa yang atau sebaliknya itu yang menjadikan duit niku dadi hukume halal nopo haram. Diomongi ngel kok. Jarene lano iseng. Iseng kebablas. Kopine, Pak? Enak temen ya. Tapi sing gak ora ngangkat Pak Sukis lah iki Pak Sukis. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, jadi bagaimana semua yang kalau kita perhatikan dua ayat niki bisa menjadi pelajaran bagi kita. Oh iya ya, ternyata wong apik kuwi balike aring awake dewek. Tapi diancam itu akan menggugah semangat. Iya ya, nek ora gelem sih kepriwe. Ayat berikutnya, niki ayat sing mandandawa. Illa tansuru faqad nasarahumullah idh akhrajahu alladzina kafaru saniyasnaini إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا Wallahu azizun hakim. Artinya, jika kamu tidak menolong Muhammad, sesungguhnya Allah telah menolongnya. Yaitu ketika orang-orang kafir mengusirnya dari Mekah, sedang dia salah seorang dari dua orang ketika keduanya berada dalam gua.
Ketika itu dia berkata kepada sahabatnya, jangan engkau bersedih, sesungguhnya Allah bersama kita. Maka Allah menurunkan ketenangan kepada Muhammad dan membantu dengan bala tentara malaikat-malaikat yang tidak terlihat olehmu, dan dia menjadikan seruan orang-orang kafir itu rendah. Dan firman Allah itulah yang tinggi. Allah Maha Perkasa, Maha Bijaksana. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ayat ini adalah ayat yang Allah turunkan kepada junjungan kita Nabi Abu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ayat sebelumnya ayat yang berkaitan dengan perang Tabuk. Tapi kalau ayat ini adalah ayat yang berisi tentang keterangan proses hijrah sebelum proses perjalanan hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama siapa? Bersama Abu Bakar. Bersama Abu Bakar. Ceritanya kados niki. Rubiya anna Quraisyan wa man bi Makkah minal musyrikin ta'aqadu ala qatri Rasulillah. Ayat ini diturunkan berkaitan dengan wong-wong Quraisy niku, wong-wong Quraisy lan wong-wong Mekah. Wong-wong Quraisy lan wong-wong penduduk Mekah minal musyrikin, yaitu orang-orang musyrikin, ta'aqadu ala qatli Rasulillah. Mereka bersepakat untuk apa? Mengikat satu perjanjian, satu kata, bunuh Rasulullah. Merencanakan membunuh Rasul. Nah, jamaah rahimakumullah, fa'amarahu ta'ala ayyahruja awalal laili ilal ghor. Ketika ada konspirasi yang tidak baik, perencanaan yang tidak baik dari orang-orang kafir Quraisy niku, Gusti Allah niku dawuh kanjeng Nabi Muhammad, ki engko bengi kowe ya arep diince ora dipateni Muhammad. Engko bengi kowe ya lungane mandan kasih bae awalal lail ilal ghor. Engko mandan sore, sore. Jadi awal malam itu berarti kan sore. Kowe metu Muhammad, menuju ke ghor, menuju ke gua. Wa kharaja huwa wa Abu Bakar. Gusti Allah maring dawuh Muhammad metu kanjeng Nabi didhawuhi dibatiri nang Abu Bakar. Wa amara sallallahu alaihi wasallam aliyan ayyabtaji'ala firasihi liyamna'as suwada min talabihi. Sedherenge kanjeng Nabi niku tindak, kanjeng Nabi dawuh datang sahabat ngali kowe turun nang peturonku nganali. Kayak ana turun nang aring peturonku nyung arep metu arep lunga karo Abu Bakar. Hatta yablugha ila ma amara Allah bihi walamma wasala ilal ghori dahul Abu Bakrin. Oke, perjalanan kanjeng Nabi karo Abu Bakar berjalan melaku sampailah ke gua yang kita kenal dengan Gua Sur di Jabal Nur. Nggih, guane Gua Sur tempat nang aring Jabal Nur. Nah, dahawal Abu Bakrin fihi awalan yaltamisu ma fihi. Nah, ini kita belajar dari ayat, dari cerita ini. Abu Bakar dulu yang masuk. Makanya kemudian protapnya ketika pas pampres itu presiden mau turun ke turba itu, biasanya pas pampres itu akan mensterilkan dulu. Pasti kados niku protokolnya luar biasa. Urusan nang ono presiden, bupati, penang ono protokolnya wis Bapak, tolong kursinya Pak. Nanti ya susunnya seperti ini. Ini nanti Pak Bupati duduk di sini, ibunya nanti di sini, nanti Forkopimda di sini, kuwi wis disiapna. Kanjeng Nabi kados niku Abu Bakar di sistem lebu. Faqala lahun nabiyyu malaka. Nang apa sih Abu Bakar? Faqala abi anta wa ummi al-ghori ma'wasiba wal hawam.
kenang apa sih Abu Bakar ndak sing mlebu dhisit Kanjeng Nabi nyuwun pangapunten. Sing jenengane gua niku ma'was siba, menjadi tempat untuk hewan-hewan buas. Fa in kana fi syai'un kana bi la bika. Lah nek wonten napa-napa mangke Kanjeng Nabi pun ben kula riyin sing kenging. Ampun jenengan bahaya. Jenengan tesi kana sing mbutaken. Ini namanya melayani. Kadang-kadang wis main jorna bae. Nah, jadi memang mulanya sedikit menjadi satu pelayanan yang luar biasa. Wa kana fil ghari hajarun fa wada'a aqibahu alaihi li alla yahruja ma yu'dhi ila rasul. Atan apa kayak? Jamaah rahimakumullah, maka kemudian ketika mereka sudah sampai di dalam gua, maka Abu Bakar meletakkan batu, ngesukna watu nari mulut gua. Men kon apa? Men kon wong kafir niku mbok sampai ngoyok niku mangke nggih ngarani nek gua niku gua wis lawas. Falamma talabal musyrikun al-asara wa qarabu baka Abu Bakrin khaufan. Pun singkat cerita ternyata memang diendus oleh rombongan orang-orang Quraisy. Niku sing jenengane wong kafir niku wis nang arep lawang. Kena kene iki, iki mesti nembok seru temen ya. Orang nggak speaker seru nggak speaker ya. Kena kene ge. Abu Bakar wedi. Nggih. Bahkan Abu Bakar niku nangis. Nangisane niku napa? Ora nangis kok nyawane dhewe. Nangis iku nek Kanjeng Nabi kecekel sik kepriwe kados iku. Faqala Rasulullah la tahzan innallaha ma'ana binasri. Wis Abu Bakar wis ora usah sedih, ora usah susah, ora usah khawatir. Gusti Allah bareng karo dhewek. Maka gini, konteksnya masalah doa itu, masalah kenapa ndongan itu penting. Gini kata sing gini. Seseorang yang yakin Gusti Allah kan dinuntun karo Kanjeng Nabi, wis Abu Bakar ora usah wedi. Gusti Allah bareng karo dhewek, nulungi. Kan jaluk ya Allah. Tenang bae Mbak. Jadi tenang. Faja'ala yamsahaddu mu'a ngala hadihi. Sehingga nang kono Kanjeng Nabi niku malah napa? Nggih, ngusap-ngusap bisa Abu Bakar terus nangis dilapin nang arek Kanjeng Nabi. Tenang bae ora usah nang. Jamaah rahimakumullah. Ada satu cerita. Waruwiya lamma dakhalal ghar ba'asallahu ta'ala hamamataini fabadata fi asfalihi. Ceritanya begitu Rasul itu masuk ke dalam gua, Gusti Allah kuwi nang ono ngutus anak dara loro kae darah kae. Mangane lawang gua kae. Fabadata fi asfalihi. Si darah niki nang Gusti Allah diutus ngendhok kowe nang arep lawang kowe, nang arep lawang gua. Cerita niki mboten ora jare Google. Temenan dadi mau jenengane darah niku mudhun nang aring kono. Lah wong anu sing dawuh Gusti Allah kan bisa jadi darah malah malaikat ngendhok nang arep lawang gua. Mau kan gua wis ditutup watu nang arep Abu Bakar sebisane. Wala angkabut nasajat alaihi. Ngarang-gati. Ngangkabut niku begih ya garang gati sih kita kan garang gati apa ya? Laba-laba lah. Ini dengaran yang garang gati. Ya biar ya, silikan ini kan garang gati. Kayak niku, faqala sallallahu alaihi wasallam, Allahumma mi absarahum. Faja'alu yataraddaduna haulal ghor. Gusti Kanjeng Nabi ndonga atus ya Allah Gusti akmi mugi muta akan Tuhan, muta akan micak akan Tuhan absarahum
Gusti mungkin jenengan micakaken matane wong kafir niku. Mulane wong kafir niku didongakno kaya niku ora perlu apa-apa. Wala yarawna ahadan. Ora perlu nek anak kanjeng kalau padahal yen nang kono. Ini hebatnya doa. Mulane kadang-kadang ya nyuwun limpah anak-anak temenan nang aring kana. Tapi nek ditumpina Gusti ya ora ketut. Nek aji ngilang jere ya. Ramaku bisa ngilang, mbahku bisa ngilang. Niku wala Allah bisawab niku. Apa ngilang tenan apa mboten? Jamaah rahimakumullah niki sampun ngisa. Alhamdulillah nganjang dilanjut malih ayat berikutnya ya lebih ramai. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Jadikan kita semakin luas wawasan keilmuannya dalam memahami ayat demi ayat dalam Al-Quran. Mudah-mudahan menjadi syafaat kelak di yaumil qiyamah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Shadaqallahul azim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.